Adorak somarsaur hita dohot hata ni dibata jumulo mahita batangyang. Dame ni dibata na sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Di dia pe hita maringar di tikion asini rohani di batama nasi madongani hita saluhuna. Donga sapor siaon di bagasan Tuhata Yesus hata ni debata naga betur jamita di tikion tersurat do di 2 Raja-Raja 4 ayat 42 1 44. Songonom madidok. Dungi Roma sada halak sian bal salisa nama buat di halak ni debata akka sagu-sagu patu monaat 20. Sagu-sagu sian Emesia Simun doho itak sian dahanon nabi nolgang di bagasan hadak kadanganna. Dunginin nasi Elisa ma. Lehom mai di situan natoropi asamangan nasida. Dunginin na naposonaima. Behama pangalehok kumangganupi 100 salak. Alay ni nasi Elisa ma. Say lehom mai di situan natoropi asamangan nasida. Ay songonodo hata ni Jehovah. Ikkom mangan akajol mai jala ikon adong do peteba. Dungi di parade mai di jolo nasida. Gabe mangan nasida jala adong do peteba. Hobartu hata ni Jehovah. Ido sahakna. Donga sapor siaon di bagasan Tuhata Yesus. Asa bui bertahan mangulu. Totu ikomangat do. Ay ido sada kebutuhan pokok dinasa na mangulu natinoppa ni debata. Dumubi di hita jolma. Mulu pola semangat jolma. Apalagi sampai 3 hari. Totu mapakoroh dui. Tuhai pason ni pamatang. Bui duga begale. Jala drop pamatangi. Dungi songgok mapersahiton. Nuaingon, jangankan 3 hari dang mangan. Holat terlebak mangape. Na maul be konsentrasi. Mengula-ulaun na. Nadiba adong na manobo asam lembung na. Yesui manobo mahna. Nadiba mungkin gabetok uluna. Pusing, dohot akan asing. Ala na terlebak mangan. Jadi holat terlebak mangape ngapersoalan. Hiado binigi pengalaman ni sada ama di sada parpestaan tarengot tu na terlebak mangan. Singkat cerita rupaning, ala paudaku harwa partikiani tarpake, laho majalo manang menyambut horong ni akka hula-hula, dohot tulang di paranak, songoni nang perburu, pola do sahatu nama nortori di tonga-tonga ni alamani, pengantip pe dohok musero di pator torhon, laos marsal puam makatiki, so diingot benang liwat tiki ni parmanganon. HP akka udangan ngamalibi, termasuk maamatay. Daripada marsahi tiba ala terlebak mangan ni narohani amatay, tumagom ma tulapuani bamangan. Bamulu gabi moru pian non tu paku di amplop babuha bahenon na padilik kudo parmanganon ninnibana di bagasan rohana. Batu ho matong dung digora protokol di pestai lau pasahaton tu pak tuha suhuton nga moru be isi ni amplop ni amatai. Ala laus tu pak na yadu diba dipake manggarar parmanganon na dilapoi. Taringot na majue rupane ngamanginang ala padiliku tiki parmanganon di parpestaan dakkola persoalan tu siubion dohok dugai persoalan tu isi amplop ni tupak mungkin aturan nararahian gabi nebelau na masada hehe boha musema mulu sappe somangan ala ni halio potir manang ala ni naswadong si panganon nate totu gudang mara pakorhon nasodenggan manang masalah na bui terjadi. Ima patuduhon rikok ni si panganon di hita na manguru. Donga sapor siaon di bagase Tuhata Yesus, di pakubasyon ni si Elisa, masa do ujui halio potir, manang terjadi masa kelaparan di luat Gilgal. Torop nasodapotas si panganon. Alai adong masada halak sian bal salisa ne peduli manarihon halak ni debata imas Elisa.
Di buan-ibana do akka sagu-sagu patumona 20 di bagasan hadak kadanganna. Patumona nomor 8 terdui hasil panen pertama manang buah sulung huhu na domenggan. Dungi di pasah ibana ma akka sagu-sagu itu si Elisa. Asa adong panganonna tu piga-piga ari di masa ni haleo potiri. Dan apala dong hatorangan natakas na jupak kita di bibil tay taringot tu isi do halak bal salisaw. Ubay polaro iba na manaruhon si lehon-lehon na tu si Elisa. Alay borha siyan hapor siyauta. Rajumat tadwi halak na sinuru ni debata. Laho manarihon narekot di si Elisa rap dohot parangan na. Ala meragam do dalan nabui baheno ni debata. Laho manarihon akan naporsiay. Tayong matong pidong sigaki, buido dipakai di bata manarihon si panganon ni si Elia, piga-piga leleng dagan di sungai Kerit. Songoni matong natay ditupukon. Taha porsiay na disur di batado halak bal salisay, manarihon si panganon ni si Elisa. Jala si Elisa pe dakkola diri na disarihon ibana. Alay di dokdo tunaposona songonon. Lehom may disituan na toropi asamangan na sida. Songon na teda di ayat 42. Maksudna, sagu-sagu na tinaruhon ni halak bal salisay, bagi non nama tutor palak akan napungu rapdoh si Elisa tiki. Daksia troha ng pikiran na posonay, persurun ni si Elisay. Ay bohama bahenon na mabagi sagu-sagu si 20 tu 100 salak. Alay tong donian diulahon ibana parsuruni dung didok si Elisa muse padu haliut tu ibana songonon. Saya lehom may disituan na toropi asamangan na sida. Ay songonon do hata ni Jehovah. Ikkom mangan akkajol may jala ikkon adong do petiba. Songon na tida di ayat 47. Ternyata masa do halongangan. Dung di parade si panganoni jala rak mangas sudi na toropi adong do peteba manang sisa hobar tu hata di Jehovah. Tung luar biasa do halongangan na masa diturpukot teida. Jala disima musi teida parbue ni nama kaposi. Jala mangulahon hata di debata songon si Elisa do naposonay. Masa do halongangan bulun na sosiat tu pikiran hita jolma. Tu do huaso ni debata patupahotca. Dan mungkin di rohani naposo ni si Elisai mengganupi 100 salak merhite 20 sagu-sagu. Alay gabi boy do teba duk saluhu nasida mangan. Merhite halongangan na masa diturpukon. Di paingotido hita tu halongangan no balga na pinamasa ni Jesus. Ima na mga lehon 5.000 halak mangan. Holan merhite 5 roti do 2 dekke. Bahkan teba dope 12 apang. Asa dangadong nasutar patupa di bata. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Laho manarihon kebutuhan pokok, doh akan narikoti, di ngulun akan naporsiaw tibana. Nautiki, boy do gabi cukup, bahkan lobi. Dong asa porsiaon, nuayang dia ma jojo ni turpukot tu dungulutta. Lungobi mulo tapahobar, tu topik ni minggu di tikyon na magdok, diramoti di batado bangsonat. Allah memelihara umatnya. Borhat siat turpuk jami tahun disungguh di dongolutta. Na parjulu totong mata haposi di bata jala taulahu katana. Ay ibana do mual ni nasa pasu-pasu di nguluan. Donga sa haporsiaon, songon si Elisa nasa totong makaposi hatani di bata, songoni nang naposonay na ulo mangulahon parsurun ni tuanna, hobar tu hatani di bata, masama halong ngabulun. Mabaor ma pasu-pasu ni dibata, boy terpenuhi kebutuhan pokok ni natoropi merhite si panganon nasida. Laos manungguli hapor siaut tamay, asanak kita pe totong mata haposi dibata. Jala rade mangulahon hata ni Tuhane. Ay ibana do mual linasa pasu-pasu di ngudut taon. Di baheni unang mamarsigatung tu pasu-pasu na hita. Alay marsigatung ma tumual ni pasu-pasui ima tu hatay.
Jala parsigat tungatta tutuhan debata, ikut tarida may marhiti na makaposi jala mangulahon hata ni debata. Alani manangaha pe paru kilo na soson waeng dingulum, termasuk akka dampak ni pandemi COVID-10 sia. Nadiba adong namar sahid ala terpapar COVID-10 sia ikut berjuang malu. Jalan nadiba adong terganggu lahu mengelului akan arikot tu kebutuhan ningulu siapari. Ala niak aturan pembatasan ni kegiatan masyarakat manang PPKM. Ingot jala tugu mata haposi. Wason itu hattai. Tu do tu hattai paluahun ngulum sian ragam ni hagugutani. Tu do wason itu hattai pamalupon sirragam ni sahid. Tu do wason itu hattai manarihon akan arikoti dingulutta si genupari. Ido na ni haposan ni si Elisa dan ganggu ibana ati pemasa haleo potir manang bencana kelaparan di humaliangna. Totong ma tahaposi jala taulahon hata ni debata ai hata naido ujahan ni hapor syauta. Songon syair ni edeta di buku nomor 25. Nama dok hatami alitu hakku arta na umargai. Say payad di rohaku unang sohutiopi. Molo sobe sitiopan hata nabadiai. Aha nama haujahan ni hapor syawni. Atong tatio magomos hata ni Tuhani. Asalam tugu pos rohata di pangaramotion ni debata. Jala tu doh wasona patongoton tunguluta akka halongangan nasihat Tuhani. Di sima taida jala tahilala panaraihonon doh pangaramotion ni debata marmudu-mudu hita marhite akan arikot di bagasan ngulutta. Napaduahon di togu-togu terpukodo hita asagabe habaoran ni pasu-pasu tuna humaliakta. Dong asa porsiaon terjodu ganup akan porsia di tuhatta maniru pabbahenan ni halak bal salisai doho si Elisa. Ima roha namar panarihot tudunganna. Dakkola dirina disarihon. Disarihon do halak ni debata. Disarihon do akan atoropi. Lumubi natongon di tonga-tonga ni haleon. Manang bencana kelaparan. Bebetaruli ma akan atoropi di panarihonon do pangaramotion di debata. Sipata ala saya paretongan matematika tabain madalani nguluhon. Juk do gabi maol marpanarihot tudunganna. Sipata didok songon dia mabahenokku patukon gaji nasautiki. Gari tu kebutuhan nami siganu paripe dak cukup. Apalagi manarihot tudungan. Dang salah memakai logika. Alai unang alai logika gabi hulip haporsiaonna di huasu ni debata. Songoni do sanga paddo inaposo ni si Eliasi. Bohama pangalehokku disagu-sagu na 20 mangganupi tu 100 salak. Alai dang dihulipi logikan haporsiaonna mangulahon parsuruh ni si Elisa na marujahan tuhata ni Jehovah. Patar do halongangan nasihat Tuhani. Sagu-sagu nautiki tu do manarihon natoropi bahkan teba dope. Jadi dak soal etongan matematika hajonjongan ni halak Kristen nagabi habauran ni pasu-pasu tu humaliangna. Soal kemauan do pos roha namulahud do hobar tuhata ni Tuhani. Molo didok Yesus di Matius 5 ayat 10 saat saplopati. Hamudo sira ni tanoon, hamudo panodang ni portibion. Sada parsuruh do itu sudia kana porsia. Molo mangulu pihita asa mangulu tu halak manang tudongan asing do. Kita hidup bukan untuk diri kita semata, tetapi juga untuk orang lain, agar orang lain turut merasakan berkat dari Tuhan melalui kehadiran kita. Tapa hobar matong hajon jongata nagabe pasu-pasu tuna masa di tonga-tonga di bangsot tanwaeng. Lumobi alani pakorhon ni PPKM darurat di piga-piga inganan di negara tahun. Ala di pandemi COVID-10 sia gabi ikom masa ma aturan pembatasan kegiatan. Na tu mapakorhon tu maul ni na memenuhi kebutuhan ninggul si ganupari di sebagian halak. Di situasi na songoni manuaeng turpuk jami tahun manugihuk kita. Asa gabi habauran di pasu-pasu.
Ai terjodo akan aporsia tu hattai. Papatarhon pangaramotio ni debata. Tu torop halak. Merhite roha namar panarihot tudongan. Amin.